Aziz dostlar, men kene de acayip aşhanede olam, acayip degil de, tılsımlı aşhanede, anda er bir şey lezetli ola. Bugün men sizge azırlaycam qurabiye. Onıñ içün kerek sirke, azçıq tuz, un, vanilin ve şeker. Biz mında yırıttıq yağnı. Başlaymız. Birinci biz tökemiz şekerni. Soñ tökemiz, qoyamız yımırta. Endi qoyamız tuznı. Tuz qoyacamız pek az. Endi qoyamız sirkeni ve qarıştıramız. Yeter, endi qoy vanilin. Endi biz qoyacamız un. Mana böyle tomalaçıqlar yapıp qoyacaqmız. Endi bu tomalaçıqlarnı biz yeyecaqmız. Mana, aziz dostlar, biz yapıp bitirdik, endi qoyacamız tabağa. Güzel güzel oldı, e, baq bizde neler oldı, neler oldı? Armut, alma, mantar, yıldızçıqlar, yürekler. Endi biz on daqqağa qoyamız onı fırınğa. Aziz dostlar, biz epsini yaptıq. Baqıñız, nasıl güzel ve pek lezetli bizim qurabiyeler oldı. Aş tatlı olsun! Qaytıñız bizim mücize aşhanemizge!